ajal võime tänavatel näha selliseid kollaseid Tallink taksosid? Alates mai lõpust või juuni algusest. Mitu autot käiku läheb? Esimeses etapis alustame 51 autoga. Ja pärast lisandub veel? Juunikuus tuleb täiendavalt juurde Mercedes Vito bussid ja augustis 15 Audit ning septembris veel Mercedes B-klassi autod. Mitu taksojuhti on plaanitud üldse? Oleme arvestanud, et ühe takso peale 3-4 inimest. On teil juba ka parkimiskohad välja ostetud, mõeldud? No, sellel teemal käivad praegust läbirääkised firmadega ja kindlasti Tallinki enda hotellid sadame, et sinna seal me hakkame kindlasti asuma. Kui palju läheb maksma Tallink takso käivitamine? No praegust on meil niimoodi, et meie enda siis aktsiakapital on 4 miljonit krooni. Ja autode hindasid ma muidugi praegust vist päris nii välja ei sooviks, aga me saime need hinnad võrreldes ütleme siis poehinnaga tunduvalt soodsamalt ja liisingutingimused on ka meile väga head. Kas taksojuhtide palgad saavad olema teiste firmad omadest kõrgemad? Ausalt, ma ei teagi praegust, et millised firmad on, kes on taksojuhid, kõik 100% taksojuhid endale siis töölepinguga tööle võtnud. Et meil hakkavad taksojuhid kõik olema 100% töölepinguga tööl. Mis see minimaalne põhipalk võib olla? Räägime niimoodi, et ta on Eesti keskmine.